dui tin bar goijja goran diya foribó, ek kelasor kitab forar fúañti fúañti kaidar kitab íba fora foribó. Ar leká ziyán asé, yíanor beci etemam gorí kiyá, إلى أجل مسمى فاكتبوه, lekí loito hoiyé Allah. علم بالقلم, holom loiyóre elóm cíkaiyé. علم الإنسان ما لم يعلم. Maincé no zane de yían holomor marfote fare. Kuran Córif 30 fara hottú mone. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Kuran Córif ibá last adde, ibá final. E ayatottú ekkán añárar hañsé foór foijjé gorí. E foórottú engá hát di sailé dehá zadde adúra honó ham no gorón. One kaidar kitab fa, afore, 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 fori, fori, ai, fori, ek durot tágile goi. Kitab fode kaida foijjonto foijjaiyar baade kaida inore ejera goríballa buli ar. Kintu fanna ar hoddin asé de none lot talat kitab er bútore. Ek kelasor kitab, dui kelasor kitab tuwai di, tuwai di. Ki ikká zana fore niki? Etolla أكملت لكم وأتممت عليكم. Allah edúa أكملت, أتممت. Jinis ekkán de fore ta buli. Onora han ekkán no táile, ekkán no hor onora. No táile, no to saron lala, rumal berai no zaiba. Onottú théng ekkán no táile lengaile. Ó bái, lengor kiyá fusár gorédde na, añára yián to goda lengaidde maincé fusár gorédde na. Ki óiye, onottú óiye niki, huzur kiba falla. Hotá hodin bari giyói. Yai Allar hotá bari zaibo. Kaidar kitabe to gura kán no, oro raitté ni ubo dui din bade ar kitab. Ei dun bor ke ekzone ekzone dila. Tuáñra آمنت بالملائكة, añár firistar uore iman ainno de na, añár uore iman ainno de na. Añí alim adde bosir di, añára tuáñrattú Allar, añár sefator uore iman no aiccé niki, tuáñra en kaun de gele ken dila, kaida kitab foken tuáñrattú 5-6 bosór, 8 bosór no fura. Etolla añárar uore wajib de, Kuran adde, hádis adde, akaber ókkolor de asé torikaye añárare wajib gorí diye de, kaidar kitab ibá saf gorí furaiyóre dui tin bar goijja goran diya foribó, ek kelasor kitab forar fúañti fúañti kaidar kitab ibá fora foribó. Ar leká ziyán asé, yíanor beci etemam gorí kiyá, إلى أجل مسمى فاكتبوه, lekí loito hoiyé Allah. علم بالقلم, holom loiyóre elóm cíkaiyé. علم الإنسان ما لم يعلم. Maincé no zane de yían holomor marfote fare. Kuran Córif 30 fara hottú mone asé de. Marul Kuran ancto, in hottú mone asé de. Dello leká sai buijjó. Etolla Rohingya koumore elómdar banaito mone hoile, háire ummotor bútore golaito mone hoile, ei zubanor elóm leká yián furusaf fora foribó. Ek kelasor kitab furusaf foro. Houwa fata ere. Ín añára matá háçai háçai lekí de none. Lekó ókkol. Kiyólla beci óile giyói. Yá tin kelas, sair kelas hoóde meri saiyé saiyé fanna hottára asé. Fanna asé de yián kúb zoruri. Mogor añára íba uggúa asór házaror takaza loi iskul kolej ókkolor giya saiyóre engorí lekí fuaindor cúttir din, biyaramor din, baade háftawari cutti cúkkurbar din beggín bad dile hoóñce hoóñce dinor sobok din yad gorí foriba de. Héddur gorí kitab leká giyé ene no, kodor no goré de, no goré de. Lekin añára lekíte no maze matá gom gorí háiye de. Toó oinno hamor manúic ham ín bad di no fari ki no, hono añára thiañ no fai. Gór sole de, hísabe ham arekkán bad di no fari. Miyai zoi gorá fore, tura mura hát kena hon no faile, añára loi mobail gorí ore, fusár loi bair lekí diye. Bazu kitab hon maze, hon hon golti faille añára hoi diye. Yián maze goltir boro thol táke, añára lekí diye udda no. Héttarani fonnare ó bazi ól, ó bái ól, baf bái ól. Ekkín añára dam no gorí de, dine din bór mobail uggúa loi guná hamai, hamai guná hamai. Tuáñra أتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا hoiyé de none. Ére homaibar nái, bec goríbar nái. Añára fottíkkanot homair kiyá? Añára Kuran saiyóre na, añára elóm hásil goijjum, añára to Cúna Miyar nathok, itar nathok, itar nathok, e nathok ín sai saiyóre. Ó mare ó, beci manúic mouloi giya folana mastor ek obosta. Beci buta Bangla asé de hín hono, hín mobail tobail tin ar ham no, engori boi táke. Hóbor hóbor dekí India hande. Lekin beggún honna zane de itará. Kitab sai no fare niki? Lekí no fare niki? Bade foin soin hók gole, eri age no fare din din. Honna ta de, honna na gana maza gori zabe. Te tolla mot hotá hoiye onora kitab furusaf forai belo. Beci gura fuain dile mat 3 mac. Ebbe dóñr mikká fuain dile 1 mac. Yar bade ek kelasor kitab do. Entán añárattú manúic loi zaiyóre loiyó, tuáñrar entán no. Ar toi beci kutaiyór fán lager né, toi ze gorór íte hoi faro. Allaye hoi fare, Allaye firista lagai diyé hoi fare, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Zeto amal nama dibo. Ó baba, Ruáingga bana fare, ba sommai di. Kitabe fare, ba bon di, ilam di. Mane, agori bol loi, ore sait gori, mas furaile, hor hok ben loilam de. Bazi, in kene re leká ya? Hín hodin añára hodún manúic ela niya, hín udda kene re leki felaiye? كل صغير وكبير مستطر, ze hono dhoóñr cóñço leki felaiye. Kitabe maze sur bainda bainda. أحصاه الله ونسوه. Hode ze goijje, ze fokkorai goijje, ze guná goijje, híte dóri forai felaiye, أحصاه الله, Allaye bekkún felaiye ekkán rasta. Te hotalla, añára añí foila nosiyot gorir, koum loi, koumor fuain loi, koumor mal loi, koumor ekkán niyot ade erada loi. Tin beggín baade asól nizor loi nize, incállah, añí duha bazi no goijjum. Onorare yó e duha maze Allah mubtala no goribo.